Ministru Defeza Filomeno Paixão hamutuk ho Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva no enkarregadu negósiu Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Tom Daley, inaugura armazén ho medida metru kuadradu 447 iha Aeroportu Baucau, kinta-feira semana ne'e. Ministru Defeza Filomeno de Jesus Paixão hateten instituisaun Forsa Armada la'ós atu hadau aeroportu ne'e ba militár sira, maibé sai nafatin aeroportu sivíl. Objetu ida-ne'e, ita la'ós mai hadau aeroportu ne'e ba militár, lae. Aeroportu Baucau ne'e nafatin aeroportu sivíl. Maka ita fatin oin de'it para depois ita iha oferta husi Amérika ho aviaun surveillance ne'e ida. Tanba ne'e mak ita presiza fatin ida para tau iha, ita haree ba Baucau ne'e di'ak liu, besik liu para depois ita kombina ho komponente navál, ita bele halo patrullamentu surveillance ba iha sul, ho komponente navál, ita halo kombina sira halo patrullamentu ne'e, liga ba mar. Enkarregadu negósiu Embaixada EUA iha Timor-Leste, Tom Daley, kongratula enjeñeiru sira husi Forsa Aérea EUA, membru Forsa Navál SEABES na'in 10, no fuzileirus F-FDTL na'in 29 nia servisu hamutuk ho rezultadu di'ak. Finally, I would like to recognize and thank the 29 F-FDTL engineers and the 15 U.S. Air Force Red Horse Squadron engineers and 10 U.S. Marine and sailors for their efforts here. The work looks great. Finalmente, ha'u hakarak rekoñese no agradese enjeñeirus F-FDTL nian na'in 29, no enjeñeirus husi Eskuadraun Red Horse, Forsa Aérea Estadus Unidus Amérika nian, hamutuk ema na'in 15, enjeñeirus no membrus navais no mariñeirus Estadus Unidus hamutuk na'in 10, ba sira-nia esforsus iha ne'e. Obra iha ne'e ita haree ba furak tebes. Faze dahuluk husi projetu reabilitasaun ho orsamentu millaun 10.6 dolar amerikanu husi Estadus Unidus Amérika, husi kedas loron 15 fulan Janeiru, enjeñeiru sira husi Forsa Aérea EUA, membru Forsa Navál SEABES na'in 10, no fuzileirus F-FDTL na'in 29 mak servisu hamutuk hodi harii lutu naruk ho kilómetru 6.7, hodi asegura kampu aéreu no armazén ida, hodi rai ekipamentus ba komponente aéreu foun ne'ebé oferese husi Estadus Unidus Amérika. Partisipa iha serimónia inaugurasaun ne'e Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Major Jenerál Calixto dos Santos Coliati, Estadu Maiór F-FDTL Comodoro Pedro Klamar Fuik, no partisipante sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.